Vaya, mira, libros y todo. Vaya, Paula, vaya lío que tienes aquí. Ya viste, vaya fiesta que tenemos aquí montada. Y es de Villallón. Bueno, sí. Tienes... Familia paterna en Villallón, actualmente llevo 3 años viviendo en Cangas del Narcea. Y bueno, escucha, ya ves. ¿Marchaste para Cangas con el acordeón o cogístela allí o tenías la aquí ya o cómo vives? No, la tenía aquí ya. Empecé con 8 años en el Conservatorio de Navia hasta que lo cerraron. Luego continué mis estudios en el Conservatorio de Villalba con acordeón de botones. Empecé a tocar acordeón de tecla cuando me empezó esto de que quería salir a tocar. Y llevo pues 3 años tocando acordeón de tecla y ya ves, ahora ya... ¿Por qué te picaba el Niki para salir a tocar? Pues de siempre, desde que tengo uso de razón, ir a las fiestas de Belén de Quintana, mi pueblo, iban grupos, dúos, y yo me embobaba mirando para ello, y era mi sueño, y este año por fin salía y lo hice realidad. Bueno, yo ahora desde esta perspectiva lo que veo es que cada día a la gente le vuelve a gustar más las fiestas de Prado, volvemos un poco a lo antiguo. Antes nos íbamos más a discotecas, ahora ya ves más gente joven en fiestas de Prado. Y bueno, a día de hoy casi triunfan tanto unos acordeonistas, un dúo, un trío, como grandes orquestas. Ahora tenemos otra parte artística de Villallón. Mira Vita, qué seria está. Está un poco así, atragantadilla. Y es poeta, Aprendiz. escritora, Sí. aprendiz. Aprendiz. ¿Con quién se aprende a escribir poesía? Pues como todas las cosas, escribiendo. ¿Y cuánto tiempo llevas escribiendo? Hombre, pues que yo recuerde desde cría. Sí. Con mayor o menor éxito y mayor o menor acierto, pero desde siempre. Vita, ¿de qué te gusta escribir? ¿De qué hablan los poemas tuyos? Pues de mi realidad cotidiana, del paisaje, de la vida del campo, del amor, el desamor, la muerte, la vida. Léenos tú, no anda, pero en fala. Bueno, en la fala de aquí, vamos, en la faliecha Sí, sí. o como quieran decir. Fallecha. Faliecha. Faliecha. Soy más bien faliecha vaqueira. Aquí hay una cosa muy particular. A ver. Que che din la primavera y el brau tamén cho din. Hasta las follas de outono con las maus che collín. Que che din flores del campo y al canto del paxarín. Tamén che fixen pantenro, molenda del meu molín. Que che din noites e a días e al calor del bon foguín. Tamén che din agua fresca. Xa non sei conto che din. Dicho todo. Todo. Es un concejo que hay gente para muchas cosas, para muchas actividades, para muchas cosas tenemos, sí. Como para cosas de agricultura, de muchas ganaderías, de mucha gente que... antes había molinos, ahora ya no, pero bueno, hay de mucho en este concejo. Hay escritoras, hay peluqueras, hay costureras, hay de todo en el concejo. ¿Con cuántos años te animaste a sacar el carnet de conducir? Con 19. Con 19. ¿Fuiste la primera aquí? ¿La primera piloto? La primera piloto. Mujer piloto. Mujer piloto. Mujer piloto. Mujer piloto. ¿Hacíate falta el carnet para algo? Sí. ¿Para desplazarte? Sí, ¿Por qué? sí, porque hoy, viviendo en un pueblo como es este, o uno parecido que trabajé yo, pues ahí necesitas el carnet. Josefina, Sí. con aquel coche irías a les romerías y a les Hombre, verbenes. claro, el primero que tuve fue un 600. Íbamos 9 en un 600. Eso no se puede decir. Sí, sí, hay que decirlo porque fuimos. A Vilés, a todos los sitios íbamos 9. Y no vos parabas. No. ¿Quién paraba antes? ¿A quién? Ya. Nadie. Oye, y aquí, ¿cómo os divertíais? ¿Había baile? Baile todos los domingos. Aquí en Villallón. En Villallón y en todos los pueblos. Esos bailes eran lo mejor que teníamos en mis tiempos. Que te hablo de hay 65 años o casi 70, sí. Sí, sí, lo mejor que teníamos, ya te digo, en la carretera, en las piedras, no había cemento todavía, no estaba asfaltada la carretera. Y pasábamoslo muy bien. Bailábamos, cortejábamos y hacíamos de todo un poco. Yo quiero tenerte siempre y entregarte mi amor. Eres dueña de mi vida, te daré mi corazón. Quiero tenerte y entregarte todo de mí. Basta ya de mentiras, yo sé que tú eres para mí.
quiero tenerte y entregarte todo de mí. Basta, basta ya de mentiras, yo sé que tú eres para mí. La auténtica, la que te rompe la cabeza. Dame todo tu cariño, que la vida es una sola. Quiero que tú seas mi hijo y no me das ni la hora. Quiero tenerte y entregarte todo de mí. Basta, basta ya de mentiras, yo sé que tú eres para mí. Quiero tenerte y entregarte todo de mí. Basta,